pak de nama ini sintan de nama ini jenengan sintan supomo supomo hmm. tempat eh, tanggal lahirnya tanggal pinten de tanggal lahir dua belas agustus seribu sembilan ratus tiga puluh tujuh bu nabi. Oh. pinten pak ya bu belum juga <laughs> si kunoan bu <laughs> <tuh>. Oke. Asli getasan Bapak? Nggih. Yeah. Oh, getasan. Uh, Bapak ngerti sejarah getasan pripun nggih, Pak? Kula. Uh, nggih. Tepuji. Eh sejarah getasan. Hmm. Uh, anu, belum. Ceri cerios cerios itu, Pak. Um, terkait getasan. Iya, yeah, kalau ini rak, anu dipun ceritani kali Mbak Nah, tentang sejarah itu. Nggih. Nggih. Lha, Belanda penjajahan. Yang disebut but the class pertama. Okay. Nah, ceng, anu Belanda menelaajah keseluruh wilayah wisantaranya rungin. Nah okay. ini lah jeng anu anu saksi pun penduduk, pejuang-pejuang anu, langsung anu anu pertempuran. Kunti-kunti panggilan pertempur, dari okay. so, silahi pun rungin bading usir, iya penjajahan. Eh. Nah, Ingkang kaitan kalian menika. Menika daerah Sirang, Sirang oh, okay. okay. kan Banten nggih, Mbak. Sirang Banten? Sanes. Sirang Derasora, kok pian tani Derengetos? Nggih. Derasora piro kata? Nggih. Cek nika daerah Pundi menikaetos. Menika wandan anu. Oh, dinggang asmane nyanyi Akung Sirang. Lah Lumien gegeran menikok rame sangat lomba menikok, geger serang menikok, tiang sebuah-sebuah lumien mengatas, geger serang ngeren, ngeren menikok. Kalo kintar-kintar ini usak derengi perang Terponegoro. Pasal perang Terponegoro, tahun 1000 se atau selangkung, awal pun, ini usak yang bertempur karena penduduk dan lo ngawal tenangan korban kata biar balita nah bangsawan bangsawan pengiran pengiran Surakarta ini kan kata yang terlibat nah akhirnya pun terdampar lari mengungsi. dan mm -hmm ngisi ke hutan-hutan, penjuru. Okay. Nah, ceng anda harus dibun pengiran-pengiran mereka. Wonton yang enggang cijo dibun, enggang asma hibun, pangeran Harjo ketas ke semua. Okay. Kalian bapak dibun, asma dibun, tipe pramesti. Nikau gimana? Nengang sepuluh mungkin Masa ini, dibawa ke sumo. Ini tidak harus, ini tidak harus. beli kalian putra ini pun, harus sumo. Bila-bila ini, dibawa ke sumo. Ini. bukan anak cucu-cucu. Ini, anak cucu-cucu. Ini, kami nyamar. Jadi petani, ikan, asma. bab keunangan, konangan pun mesti dipun bu bunuh kalen okay. jajahan. Nah, kesipun antawisipun pengiran menika dugi tanah kosong eneng 31. Nah, teng bebodra wonten mriki. Lah kita sane dereng wonten anu nembe pitung omah napa-napa.

...wantar meriku... ...yang ato ketas ke sumo... ...kaya, an minau, sejauhnya, wantar meriku. Buat ntangu sejauh ntar meriku. Sejauh ntang meriki, ngatang gitu? Ngatang ibu nda nda meriki. Oke. tanah kosong ugi ...ngi nda ndang kita enggak sepuriki jadi makam itu yang kita tanuri itu terus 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 makam itu yang kita tanami, ini lah ke kosong nanti saking perintah anu kerajaan bangun menawinya si pasal tanami anu pohon beringin Okay. Memang untuk ratusan tahun Wah, oh, aku lupa aku mien. kok. Sa Sampun pun meninggal untuk beliku. Langsung kaki peringatan. eh kampung alit tahu si pun nama ini men menteri asma ini pun ada getas ini nanti gajah getas ah. Nah, Seharajengi pun ingka ngerintis Anu menilu Amini kau pernah kenapaan ibu Nungguh-nungguh Yang Ketolak nah kisono minangkosa Sepuh beriku Terus Si pun rintis dipun pun Diterisakan puteran ibu Ketolak misalnya Mendingkau mergi-mergi dari siaswa lupa mendingkau, di Mien. Tujuh mendingkau, zaman Belanda. Saat sambung ini pun pemerintahan landi melampau, okay. sambung reda ya mendingkau, mengalami pertempuran sambung reda, nah, anu sebuah namanya, Mbah Kertolok Sion, eh Kertolok Mijoyo mendingkau angkat Tujuh Surah. menyangga daftar urun de muru. Dus, aduh menyu ya. Lura sak ketamatan meniko sak bayar wis derek doyok iki dicambi ke sambung ke halus. sepuh-sepuh nika. Asal iki peraturan perdam ya nang kawawan taun ya. Menjine anggo kakek-kakeknya. Lah terus ono mikung nggih gandeng, soyo-dangung, soyo-majeng, kartas pendatang baru. Terus, wonten jualan kecil-kecilan. Ini buatan ingin tanah kosong. Majeng-dangung dibun dari imprek pasar. Ada yang mau rame, saya rame. anu dibun resmi agen pasar. sarang-sarang kaya -sarang -sarang makam naiku, nge tanami pohon beringin. Kengen ngopo kak pohon beringin, teh? Beringin tuh nge, pasarnu beringinnya agel loh kak. Beringin tuh wakil sangat. Nah, juga mendingkau makam patut nge, pohon beringin. Mendingkau ora mendingkau ngantos. nembang sing di tebang tebang kalau penduduk ini ini kalau nembang ya zaman ini aku orde baru pada teki kios kios ini aku wah aku ini aku nggak peninggalan ini pun tak ada ya telah tuh yang ini kalau aku ke peninggalan Belanda pam pam iya yeah. kalau mata air sumber sumber air itu, makam, eh makam, kopeng, kopeng, dan di sini, kemudian, kemudian pemandiannya di sini nanti, semuanya. Dan di sini, seperti itu, selesai-selesai, pinggir-pinggirnya. Itu yang saya inginkan, ya. Baru-baru ini, saya inginkan, ini sampai zaman nanti, ya, bapak Melampak kasing peken, peken wajib bantu wani randi, sibun, bangun, ros-ros, seng, kasingin kasing jatuh, soyo. Saya wani, hari saya pun kedua, jaman nanti, kalau ingin ya, saya pun. Lalu terus anu, eh, tajis berkas kan nah, pekan milik pribadi disebutin dene wonten padhek pribadi masyarakat yang... pribadi luhur ing urun ing kan masyarakat deringkata hmm. masyarakat deringkata mendatang husus nang di Mbak Bulan nah, oh, niku teh nang Oh, be Pakde. Nggih gadhah pekan niku. Nggih niku Laran, laran, anu kan itu larangan larangan anu nomor sampah sampah ini gua wanda jaringan dan plastik ini waktu bulan musim kan berarti pak niki niku gak Uh, apa sih <laughs> <tuk> niku niki pak Haryo getas kusuma niki leluhur yang semua, niku, jenengan Lalu-lalu hek? Iya, ngendikan e. Ngendikan e itu. Aku iya ija-ija anggih dewe ngakutu. Nah, ini ngurut-urutan e. Buat seng tak ketas. Nah, tebang. Seng sampo ini buat umum makan. Desa ini tak jering Desa ketas sana, tanda. Seng malingi asmosing, tanda? Langit-langit ini, anu, gitu. Nek, siang sejora, mungkin masing, anu. <tuk> Boleh ngomong, makanya okay. enggak ada nih. Iya, iya, anu. Mimin yang ketor sonong enggak? Oh, ketor sonong niku ku sang, sang ngasih nama getasan niku. Getasan. Oke. Okay. Nah, sesama nih pun cocok cucu. Nah, ceng coyo, macim coyo, macim. Nah, sesama nih, ku samun buntuk pang. Sam, nah, bekas pun samun bun, jadi makam kita sah nanti sah pergi. Makam itu nonton. Tengkun di pak makam. Milih tuh. Hmm. Milih cila ketek ketek pergi dia. Gas kecil. Tengkusan. Candi ya. Mulia. Nah. tang Teng Candi Mulia. Anu nama ini pun makam Candi Mulia saking masyarakat. Wonten anu wonten cungkup ibu. Nggak malah yang anu Jadwal pepunjian cikar masyarakat kita san. Yang ingkang malah, yang ingkang ngerindes malah, mau ikutin apa-apa kelemba, malah dong ngerti kok. Menikau ingkang ngerti ini ku, waktu keleluar ini, di tisani kali yang putu-putu sana ini, mbakulu jalan malam. Yang kita san ini, mbakulu jalan, lari sekolah SD, SMA, mm. anu pun jadi ku, bumaju, takkan kali kulo, saya merasa kulo, seratan Jawi, gitu, warna-warni gitu, gitu, ini ada beri, kata dengan kulo beri ku. pun anu. juga pekan bonten makam bonten so masuk yang bisa menikah so orde baru nya sama pembangunan pekan sama pun nasa pun saking pemerintah daerah lajeng mengelola dusun so sampun pun bonten pacet gitu mah dusun kantuk kali sesuatu persen dari mien juga dalamnya ini kan tanah tanah ini kan milik desa tapi di milik desa jadi asli pun pasal besok ini zaman bakulok bakulok ini kan ini ketasamun kanggin itu alik pun jadi icap, tap, tap, ngomongnya kanggi kasi ini jadi satu lagi asal, saya berbuat pribadi ini ini ini